Мокшэрзянь народ межрегиональной общественной организациянть марнэ тевензэ шартовт кельтнень, койтнень, обуцятнень, козе культурань ванстоматнеде. Сяс райононь отделениятнесэ покоди ломантне оцю пинге ютавтнить школань тонавтницятнень, эйдень садикень ёматнень марто. Арсекшнить кодамо илат, спортонь пелькстамот, козо серьгедькшневить содавт спортсментнэ. Шабатнень мельс пек тукшныть тюштянь налксематне. Минек тевенек васня ульнесь те спортивной воспитание, спортивной тевтне. Минь ламо ютавтынек ветеце, 25 школатнесэ эрьва кодат спортивной мероприятият. Республиканть келес ветяви «Гордость нации» культурно-образовательной проект коряс оцю работа. А фащикшнить сонензэ ширясы и общественной организациянь райононь отделениятне. Библиотекатнень, музейтнень и культурань лия учреждениятнесэ ютавтневить тявтожо эрь кодамо илат. Ломантне пачтнить одтнэнень мокшэрзянь шачома ширенть мазый вастынзэ, республиканть содавт ломанензэ колга. Отделениянть пуромксозонзо серьгедевтильть Пролетарской райононь оцюнесь Александр Кузьмин и сонь полавтыензэ. Сынь кирдсть ширясынь организациянь покодихнень, шназь, што ламот кизэвкстнэнь пешкедькшнесазь марстонь вийсэ. Очередной раз, вот, глядя на отчет, будем так говорить, глядя на вас, конечно, нам очень приятно. И поете вы здорово, и работаем совместно мы хорошо. А в кунаре ютавтнеме васодема 25 школасо народная Мордовия Республикань народной артистка Анна Атласова марто. Тявтожо ютавтыме ламо мероприятият, конат содавт мокшэрзянь содавикс писательтнень и поэтнэнь. Конечно, райононть культурной эрявсо ламо тинди Луч культурань кудс. Эрийтнеде аноклакшневить васодемат, концерт, сынь лемдевить календарной и шкань праздниктнеде. Серьгедькшневить сыре ломантне, конат ламо тейсть Пролетарской райононть арушинс кирдемасо, виемасо и мазылгавтомасо. Пуромтнень икеле морсить мокшэрзянь морот и профессиональной артисттнэ, и самодеятельной коллективтне. Монень савкшны эрьва кодамо мероприятиясо и Ламзурь ансамблянть марто, и ськамом, якан, мезе ютавтневи минек районсо. Мон арсян ёвтамс седе, што минек Саранскойсэ колмо районт: Октябрьский, Ленинский, да, и Пролетарский. И вот меельце шкасто монь койсэ, мон кода редия, весемеде ламо мероприятият, конат вот алтазь национальной культурантень, ютавтневить вот минек районсо, Пролетарской районсо. Монь те пек кецявты, секс мекс монськак тесэ эрян. Куватьс мольсь пуромкссо кортамось. Ледстнесть мирэнь чемпионат пуромтоманс ютавтоманс колга. Миль ломанень анокласть инжетнеде козе культурной программа, экскурсият, каванявтсть мокшэрзянь таньстей ярсамопельсэ. Мордовиянь столицасо сонерензэ ламос лядыть мелезэст. И мекли Пролетарской райононь администрациянь оцюнесь казезь отделениясо цеберьстэ покодихнень. Петр Капков, Максим Спиридонов, Кулят.